Bahagialah droeneuh mak nyang aneuk droeneuh na lam dayah, barangkapat dayah. Pakon peureulée beureubahagia tanyoe mak dan ayah? Kiban han bahagia? Tanyoe hana rugoe, hana rugoe. Tapeuhabéh beulanja, ta-useuha uroe malam. Rhot keu sakét makét bak tapeurayeuk aneuk. Lé geutanyoe mak rô darah-darah beukah asoe-asoe teuh. Bak tacok, bak tateurimong aneuk amanah Allah dalam dunia nyoe. Pada saat sekarang, aneuk geutanyoe item seumayang limong watée, jamaah lom. Han seunang teuh. Aneuk item duek lam dayah, seupôt ibeuet Quran, cot uroe imeuseulaweuet, lheueh asa jih iék beuet. Malam lheueh Isya isambong lom untuk mita huköm-huköm nyang gohlom iteupeue ngon glah geutanyoe ma ngon yah tanggong jaweueb uroe kiamat. Glah ngon Allah Taala, poh 3 malam, poh 4 malam ibeudôh seumayang tahajud. Hana diéh lé, dipeuhabéh masa deungon berzikir dan bersalawat, menunggu waktu subuh tiba, dan selanjutnya dia berjamaah. Alangkah mulianya anak itu, maka jangan pernah katakan mereka itu tipe manusia bodoh. Jangan. Keupeue Teungku ureuëng aneuk teukôb carông-carông, juara sa ho ya ijah, tapi kiblat keu barôh. Ti seumayang han timang kiblat. Putra teuma taharab bai meutuwah nyan. Iji ban jagat, ban teubleuet mata yoh watée uroe, peureuséh lagée manok teubiet lam geureupoh. Manok hana seumayang saboh. Ya aneuk geutanyoe pih lagée nyan, geutanyoe pih meunan. Dan geutanyoe aneuk dayah nyang kana dalam dayah, hai adoe meutuwah, bék kajak peugah mak droe keu salah, ayah droe keu salah. Kenapa mereka memilihkan pesantren kepada geutanyoe? Fasilitas nyang geubri keu geutanyoe ala kadar. Geubri kasô asai kana keu lapék rueng, geubri bantai saboh, geubri ija limbo sikrek, geubri ija krong dua lhée krek, geuintat makanan seala kadarnya. Jangan menuduh orang tuamu itu tak sayang kepadamu. Karena terlalu sayang keu geutanyoe, nyoe keuh teumpat geubuktikan mereka sayang kepada geutanyoe. Nyoe bukti ureuëng syik geutanyoe sayang keu geutanyoe. إن الله وملائكته يصلون.